Oh, waw! Beth sydd fan hyn? Gwenynen? Mêl? Oh, fferm fel! Fel arfer, i ni fod i gadw pellter wrth wenyn, rhag ofan bod nhw'n cnoi neu pigo ni, ond peidiwch poeni, mond i ni roed llonydd i'r gwenyn, nawn nhw ddim pigo. Oh, helo! Tim yw hwn. Fe sy'n edrych ar ôl y gwenyn. I ni 'di gwisgo fel hyn er mwyn cadw'n ddiogel wrth i ni fynd yn nes at y gwenyn i gasglu'r mêl. Oh, cwch gwenyn yw hwn. Dyma lle maen nhw gyd yn byw. Mallon lle o wenyn ma. Mae rhan fwyaf ohonyn nhw yn be ni'n galw yn weithwyr, ond yn eu canol, mae yna un wenynen arbennig, y Frenhines. Hi sy'n dodwyr o ie. Co hi! Mae hi'n fwy na'r gwenyn eraill i gyd. A mae wedi marcio da smotyn gwyrdd fel bod ni'n gallu hadnabod hi. Os welwch chi wenynen fach mas yn y blodau, mae'n siŵr mae un o'r gweithwyr yw hi. Be maen nhw'n casglu o'r blodau eto? O ie, na ni, neithdar. Y stwff pwysig, melys a blasus. Mae'r tyllau bach ma gyd, siap hectagon, gyda 6 ochr, wedi llenwi â mêl. Waw! Drychwch ar y mêl. Waw! Drychwch! Haid o wenyn! Crafu'r coed i ffwrdd gynta. A drychwch ar y mêl o dan. A mewn â fe i'r troellwr. Mae'r troellwr yn cael y mêl allan. Fi'n gallu aroglu'r mêl. Mae'n waith caled. Waw! Drychwch ar y mêl. Waw! Diolch i'r holl wenyn am weithio mor galed i wneud y mêl i ni.